Haia! Helo! Chi'n iawn? Helo, Didi! Wel, dwi'm yn clywed chi. Be? O, gen am fwy o Ffoldio, mae hwnna rhy fach i'n llygid i. O na, os ti'n neud o'n dyn... Ddim mwy na fi chdi, sti. Os ti'n neud o'n dyn, ti'n methu gweld dim byd. Haia bawb! Haia! Croeso nôl i'r sianel, Gemau Gama heddiw. Eto, fi yma efo. Wel, be alla i ddeud? Dwi'n ôl! Wel, heddiw ma, be da ni'n mynd i wneud, Mared? Ti eisiau dweud eto? Wel, tro dwytha, nathon ni chwarae... Gesio. Oh my Tro gosh! dwytha! Do, so... Tro dwytha, nathon ni chwarae... Gesio pwy? A heddiw, da ni'n mynd i chwarae... Gesio be? O! Iawn. A heddiw, da ni'n mynd i chwarae... Gesio bedio! Ia, fel ydw Mared, heddiw da ni'n mynd i chwarae Gesio bedio. Sef, da ni'n mynd i roi rhywbeth ar lwy, a da ni'n mynd i roid o yn cega'n gilydd, tra ma Mared, dyda. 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 Fel esiampl, mae Mared efo blindfold ymlaen. Ah! A dwi'n cael dewis rhywbeth i roed ar llwy, a mae Mared yn gorfod blasu fo a dyfalu be ydi o. Hyn oedd un o'r gemau 'na oedden ni'n licio chwarae pryd oedden ni fach, ti'n cofio? Wel, oedden ni'n neud lot o bethau gwirion. A oedd hi'n deutha fi, Mared, paid llygcu chdi. Dwi'n mynd i roi hwn yn ceg chdi wan a ti'n gorfod gesio be 'di o, iawn? Chi oedd yn neud na fi! Ai fi? Oedd y ddwy yn mynd o Oedd yn neud bob dim fel 'a. A neith pawb sy'n nabod ni wybod. Oedd Elin yn licio llechod chocolate mousse ar y wal. Jyst i adael chi wybod bois, da ni'n gwneud hyn achos da wel... Da ni'n wirion bost. Wel, da ni yn blant o fewn cyrff pobl hŷn sydd yn byw yn tai eu hunan rwan, so da ni'n cael wneud y pethau yma. Ond os da chi dal yn blentyn ac yn byw adra, Plîs peidiwch â gwneud pethau fel hyn i'ch gilydd heb gofyn i mam a dad neu pwy bynnag sy'n edrych ar ôl chi gynta, oce? Diolch. Richard yn ddistaw iawn fan'na. Dwi'm yn... Dwi'm yn evil! Iawn, ti'n barod? Na, dwi'n dweud hi, dwi'n gorfod agor ceg fi wan. Agor dy geg! Chiw chiw! Chiw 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 chiw! Agor o! Cajun mix, di o de? Oh my gosh! Mae'n mynd i... Ti di chwythu fo bob man! Cajun mix. Ia. Mae di mynd fyny trwy fi. Nasty ddyfalu be oedd o. So, un pwynt i Elin. Dach chi'n licio'r headband di? Ww, lyfli. Oh! Iawn. O, iawn, Elin. Paid â bod ofn. Iawn, oce, 1, 2, 3, go. Ti mor dramatic! Ond mae'n mynd trwy fi! O do! Balsamic vinegar! O'n i, mae hwnna'n neis efo bara. Yndi. Dim pan mae'n mynd fyny dy drwyn di de. So, point i fi! O, cute. Mae hwnna'n cael ei sgwyd. Gweithio. Iawn. Faint o bethau dwi'n gael roed, de? O, Mared! A ti'n gorfod gesio o leia tri peth yn iawn. Ti'n gorfod gesio o leia dau beth. A pedwar peth i'r max ti'n cael roi efo'i gilydd iawn. Cos mae'n too much wedyn. Lle wyt ti? O, dwi'm yn mynd i fan'na, neu ddech chi'n poeri fo arno fi. Ti dar llwy yma to? Na. Agor dy geg. Chw chw, chw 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 chw. Chdi. Joio. Be ti blasu? dyfalu wan. Be oedd? Nes ti roid mwstad yno fo? Mwstad, do. Soy sauce. Do. Ag y spice Cajun. Na. Na, ci. Nes ti roid te yno fo? O. Chamomile tea. Ia, ia. Nes ti agor tea bag? Oedd hwnna'n afiach, Mared. Oedd hynna'n... Oedd hynna'n horrible. Dwi'n falch nes ti joio dy bwdin. Diolch, Mared. Reit. Dwi'n barod am fy mhwdin. Oce, Mared, dwi jyst yn dod fyny efo rhyw fath o concoction. Mared. Elin! Mare bach. Ti'n wir yn cofio. Dwi'n licio siarad, Elin. Gen i geg fawr. So dwi'n mynd i ddefnyddio fo. Iawn? Reit. Sgin broblem Dwi'n barod wan, Mar. O, gwtio fan hyn. Mae'n ma iawn. Agor ceg wan. Ceg mawr wan. Chw chw. Agor mwy. Agor... Io, Agor mwy, agor mwy. O, diolch. Agor mwy, go. Oh my gosh! Hwna! Dyfala! Ti'n iawn? Na, dw. Reit. Un peth yn sicr. Bovril. Dim. Dwi'n lyfio bovril, by the way. Bovril. Sinsir. Ia, bovril ar dost. Bovril a sinsir. Rhywbeth arall beth oedd? Dwi'n bo? Deud ti? Tabasco. Da iawn chdi. Wel, Mared. Da fo'r fideo. Nes ti fwynhau? Nes i fwynhau. Dyna'n trick question. Mae'n rhywun i'n llosgi. Wel, nathon ni dwy gael bob dim yn iawn. Do. Do. So, So, ti'n gwybod beth mae hynna feddwl? Bydd rhaid i ni wneud hynna arall. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am wylio fi a Mared yn dyfalu be ar y ddaear oedd ar y llwy. Gesia bedio. Gesia fideo. Cofiwch i danysgrifio i'r sianel. Gadwch hoff a hefyd sylwad. Gadwch ni wybod os ydych chi eisiau gweld fi a Mared yn gwneud fideos gwirion fel hyn unwaith eto. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Nes dwi'n gwybod. O'n i'n mynd i ddeud rhywbeth ond nes i anghofio, nes i gael y blas yn yng ngheg. Diolch pawb! Diolch yn fawr iawn am wylio. Hwyl am y tro! Ta-ta! Ta-ta rwan! Waw. Ga i neud o? Okay. O, beth ydych chi'n neud? Hei, da ni dal yma! Ha ha, joc!